Форум юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ирхине 10 сехетре зарядкӑран пуҫланать. Вӑл Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртӗ. Зарядка сумлӑ хӑнисем Раҫҫейри паллӑ спортсменсемпе Олимп чемпионӗсем пулӗҫ. Паян шӑпах Хӗрлӗ тӳремре уяв умӗнхи зарядка репетицийӗ иртрӗ. Кунта сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Хула ҫыннисем сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑлланине яр уҫҫӑн кӑтартрӗҫ. Ҫанталӑк сулхӑн пулни те хӑратмарӗ вӗсене. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫӗ палӑрчӗ. Раз, два, три. Молодцы! Отлично! Радуга! Фитнес-аэробика тренерӗсем ятарлӑ хусканусем хатӗрленӗ. Вӗсене тума тата астуса юлма та ҫӑмӑл. Зарядка тума кашни хутшӑнаканӑн хӑйӗн вырӑнӗ пулӗ. Спорта кӑмӑллакансем ҫакӑн йышши хисепе палӑртакан паллӑсем ҫине тӑрса шӑмшака ҫемҫетӗҫ. Зарядка йӗркелӳҫисем каланӑ тӑрӑх, Хӗрлӗ тӳремре юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пан улми ӳкме те вырӑн пулмӗ теҫҫӗ. Массӑллӑ зарядкӑна пысӑк коллективсем те хутшӑнӗҫ. Паянхи репетици ӗҫ вӑхӑчӗ тӗлне лекрӗ пулин те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Хӗрлӗ тӳремре иртекен массӑллӑ зарядка хӑнасене килӗшмелле. Зарядка йӗркелӳҫисем вара Раҫҫейри ытти регионтан килнӗ хӑнасем ҫак ырӑ пуҫарӑва ырласа тӗслӗх вырӑнне йышӑнасса шанаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем зарядкӑна мӗнле хастар хутшӑннине тата чӑннипех хӑйсен маттурлӑхӗпе тӗлӗнтерме пултарнине те Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.